parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakavinavinaka tiko ki na Regional Pacific Islander Task Force, nodratou veiqaravi, nodratou veitokoni ka rawa ni da mai veisemati tiko kina, da veirogoci domo tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, oya mai na 3 ki na 7 na kaloko. Noda lewe tiko ga ni parokaramu ena yakavi nikua, oqo me baleta tiko ga na vuli ka ratou vakarautaka tiko na Fox Home Health. Dua na vuli eratou vakarautaka tiko na Fox Home Health, vuli tiko oqo vei keda na sa gole mai Merika, vakapepa se sega, e rawa ga ni ko lai vuli. E dua na ka au dau kaya tiko kina ni vanua oqo California, e vaka tu me dua tu ga na matanitu vakataki koya. Dina ni tiko ena vanua levu oqo Merika, io California, e dua tani tu ga na veika e vakayacori tu kina, veiqaravi tu kina, e vakarawarawataki tu na bula ki vei keda na gole mai ena veiyasai vuravura, da mai tauyavu e Merika, se da mai, sa da gole mai, da qai mai tu beka na ituvatuva me da sa mai tiko vakadua, se da mai cakacaka ga vakalailai, da lesu tale, na vanua oqo e vakarawarawataki tu kina na bula i California. Ia, dua na isoqosoqo tiko oqo, ratou vaka na yacadratou tiko na Fox Home Health, e sa 30 vakacaca na yabaki na nodratou veiqaravi mai ki na vanua levu oqo Merika, ratou veiqaravi tiko ena tabana ni nodra qaravi na itabaqase se na caregiving, me vaka e levu vei keda eda kila ni oqo na vanua eda mai tekivu taucoko kina, e. Da gole mai Merika, na cakacaka ga e rawarawa taudua me da mai tekivu kina, oya na noda mai veiqaravi vei ira na itabaqase, na caregiving. Ia, na gauna oqo e sa vakabibitaki tiko me da vuli, me rawa ni da kila na cakacaka ni caregiving, baleta niu kila ni so beka vei keda na tu ga na noda vakasama, na lai veiqaravi vei ira na qase e rawarawa tu ga, e. Ia dina, ia e duidui tu na kisi vei ira na qase oqo, duidui tu na baca, na ka rawa ni tukuna tale ga ni da sa gole mai Merika, sa da qai mai raica na levu ni baca e tu, na levu ni mate e veitauvi tu, ka bibi gona kina me da na vulica na cakacaka, me da na kila na cava me da na laki cakava ni da gole yani ena vanua ni cakacaka. Kevaka ni gole mai na green card, se lako ga mai vakagade, da via mai cakacaka, mai cakacakataki ga vica ga na silini, vica ga na vula me da lesu tale, e vinaka me da na mai vulica rawa na cakacaka ni bera ni da qai lako yani me da lai tekivu cakacaka. Ena rawarawa tale ga, qai qiritaki mai dua na cakacaka, sa rawarawa ni da lako yani da lai cakacaka, e. Ko gona ya, dua na tabana oqo eratou veiqaravi kina vakalevu na Fox Home Health. Fox Home Health, sa balavu na gauna nodratou veiqaravi voli mai, ia au via tukuna tale tu ga eke ni dua tale ga ni soqosoqo eratou, dua na turaga keirau a mai veitalanoa tiko ena macawa sa oti ena Radio Bula Duavata, o Nick Leonilagi. Nick Leonilagi ka sa mai tauyavutaka tale tu ga e dua na vuli me baleta tiko na noda mai vakatavulici, da mai sagai me da vakarautaki keda ni bera ni da gole yani me da lai cakacaka. Ia ratou na Fox Home Health e vaka tale tu ga kina, ia, na vuli toro cake, vaka na CNA, qo na Certified Nurses Assistant, levu vei keda eda lako mai da mai vakataroga se cava beka, na vuli cava beka au via vuli nasi, qo e rawa ni ko na tekivu yani ena CNA, oti ya qai lako na LVN se na Licensed Vocational Nurse, ni bera ni da qai kalawa yani ki na Registered Nurse, e. Ia, eratou veiqaravi tiko kina na Fox Home Health, na biuta tiko yani na nodratou naba ni talevoni kei na veika kece sara, ka rawa ni o ni qai veitaratara yani kina kei ratou. Kevaka o ni via vuli, e lima ga na macawa na vuli. Lima ga na macawa na vuli. Qai dua tale ga na ka au dau tukuna kina ni vinaka na mai vuli me da se mani tabana cava ga o via mai vuli kina, o vinakata mo na vakalaiseni kina, se me dua kina na nomu setivikiti, e uasivi duadua mo na mai tekivu yani California. Baleta na vuli California, ni sa tiko rawa vei iko na nomu setivikiti se na ivola tara ni cakacaka, e rawa ni o na lai cakacaka ena state, vei state tale eso, e. E tiko ga na ilavo na sauma, me rawa ni o qai lai cakacaka tale kina ena dua tale na state. Ia, sa na sega ni na gadrevi mo na lai vulica tale, se mo na lai dabeca tale na veitarogi ena vei state oya. Ia na ka e vinaka kina o California, koya kevaka e sa mai o vuli ena ka mada na vuli nasi, me vaka ni ya na tabana eratou veiqaravi tiko kina na Fox Home Health. Kevaka o sa mai vuli na CNA, se na LVN, se na RN, registered nurse, e rawarawa tale ga na nomu na lai veiqaravi ena vei state tale eso. Ia na vei state tale eso e sau lailai na isau ni bula, na rent, na isau ni kakana, na veika kece sara e sau lailai me vakatautauvatataki California. Ia, vosota mada ga, mai vuli rawa yani California, qai o toso yani ena vei state tale eso, e. Lima ga na macawa ya na CNA, na course ni CNA, lima ga na macawa, certification is nationwide. Eratou solia tale tu ga vakarawarawa na kena saumi na nomu icurucuru na scholarship, e. Eratou veivuke tale tu ga ena tabana oya, koya e vinaka kina mo dou na veitalanoa ni qai vakamacalataka, kevaka e sa tiko na nomuni pepa se sega, se rawa ga ni o ni gole yani mo ni lai vuli ena vuli cakacaka oqo, e. Au na qai biuta tiko yani na nodratou naba ni talevoni kei na marama mo ni na veitaratara yani kina. Kevaka o ni via vuli, vei kemuni o ni sa gole rawa tiko mai Merika, green card, se o ni gole ga mai vakagade, ni sa via mai vuli, e rawa, sega ni dua na ka e dredre. Koya na veika eso mai lewena tiko yani na iwase ni gauna ka ratou veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force ena yakavi ni Moniti edaidai, na ika-26 ni siga ni vula o June. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai.